bisi ba tengah-tengah kami. Kami nemu Tuhan nuan bisi ba ruang bilik tiap-tiap iku bala ti meda tu Tuhan nengah online mega Tuhan. And Lord kami ngangkatka lagu puji enggau sembah kami tu Tuhan nyadi piring ti idup Tuhan. To sacrifice utai tu Tuhan ngagai nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan kami muji kami ngemesai ke raban nuan Tuhan. Kami ngelalu ke Roh Kudus nuan Tuhan enggau kami sehari tu Tuhan. Terima kasih Tuhan kami nyerah ke sampi kami tu Tuhan dalam nama Tuhan Jesus Kristus juru selamat dan penebus kami. Amen. Okay. Tuhan kami andal ati Tuhan kami gaga kami beri terima kasih Tuhan ke pemanah nuan Tuhan. Tuhan tu meh kami. Kami meri semua pemisi kami Tuhan. Kami nyerah ke ngagai nuan siku aja Tuhan. Pengasal ati Tuhan, enggau pemujur Tuhan ti dah diasai kami Tuhan. Kami nyerah ke pengidup kami Tuhan. Kami empu langgur, langgur ba pengidup kami Tuhan. Kami nyerah ke semua ke nuan Tuhan. Lalu Tuhan kami besampi Tuhan awak kena beri kami Tuhan ati ti sebaka enggau ati nuan ya Tuhan. Thank you Lord. Bless you. Berikan aku ati sebaka enggau ati nuan ya ti penuh pengasih enggau penyayang. Berikan aku mata sebaka enggau mata nuan awak ke ulih meda utai ngelingiku. Berikan aku jari nuan kena ngerja pengawa nuan. Berikan aku kaki nuan tinggal bejalai nitih atur nuan. Berikan aku, berikan aku, berikan aku hati nuan. Berikan aku hati sebaka enggau ati nuan ya ti penuh pengasih enggau penyayang. Berikan aku mata sebaka enggau mata nuan awak ke ulih meda utai ngelingiku. Berikan aku kena ngerja pengawa nuan. Berikan aku kena bejalai nitih atur nuan. Berikan aku, berikan aku, berikan aku hati nuan. Berikan aku jari nuan kena ngerja pengawa nuan. Berikan aku kaki nuan tinggal bejalai nitih atur nuan. Berikan aku, berikan aku, berikan aku hati nuan. Berikan aku hati nuan. Berikan aku hati nuan. Yes. Tuhan beri kami Tuhan ati ti sebaka enggau nuan Tuhan ti ka serve nuan Tuhan. Beri kami ati Tuhan ti deka nitih ke nuan Tuhan ti seruran deka nitih ke atur jalai nuan Tuhan ba pengidup kami Tuhan. And Lord as kami ninga ke jaku nuan lagi Tuhan kami besampi Tuhan awak ke nuan Roh Kudus nuan Tuhan dulu deka negu pengidup kami Tuhan. Terima kasih Tuhan kami nyerah ke lagu puji enggau sembah kami tu Tuhan ngagai jari nuan Tuhan. Kami ngangkat ke Tuhan nyadi piring ti pemadu ya renggut Tuhan ti boleh di offer kami ngagai nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah ke sampi kami tu Tuhan ngagai jari nuan ti pemadu kudus dalam nama Tuhan Jesus Kristus juru selamat keputus kami. Amin. Shalom. Selamat pagi. Duduk. Kita beri terima kasih ngagai Tuhan ke hari ke manah ke udah digaga ngagai kita ke kitai. Endur kitai sekali agi ulih begempuru muji nyembah iya lalu selamat hari Krismas. Haleluya puji Tuhan. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai ke pagi tu enggau belemati ke genteran jaku ti diambi ari Luke dua ayat 51 enggau 52 ti bunyi tu, Iya lalu mupuk enggau seduai iya lalu datai di Nazareth. Iya ngasaika seduai iya, iya ngasika seduai iya, lalu indai iya nyimpan semua utai nya dalam ati diri. Jesus mansang besai sereta bepenemu dalam lalu dikerinduka Allah Taala enggau mensia. Tuhan enggau kita lalu sama ngenuan mega. Sama-sama kita ngenjuk ke sampi penuchi tu kena kita nyediaka diri betemu ngadap Apai kitai ke bisi enggau kitai ditu. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan. Ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kitai ngenjukka sembiang ngesal ati ngagai Tuhan. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus, tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, Awak ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun, lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Amen. Tuhan, Apai kami, Nuan nganjung Anak Nuan penuh enggau pengasih enggau pemendar. Ampun pengelemi kami ngambika kami ulih nerima Iya. Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Jesus Juruselamat kami, Nuan ada dalam penyeranta sereta digali dalam dulang jelu. Ampun semua penyai enggau pengawa kami ti nulak jalai Nuan. Kristus kasihka kami, Kristus kasihka kami. Roh pengerindu, nembiak Nuan Mary nyambut kangau Nuan enggau andal. Ampun pengeras ati kami. Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Diatu kitai bediri, kitai nyebut mulia dalam endur ti pemadu tinggi. Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih ke Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus Kristus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Kitai sama-sama ngenjukka sampi ke dungkup ke minggu tu ngagai Tuhan. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Nuan ngaga kami mensia enggau badas neladan gamal Nuan empu, lalu enggau badas agi ngaga kami nyadi manah baru ulih Anak Nuan Jesus Kristus. Baka Iya ti datai begulai idup enggau kami mensia, baka nya mega kami tau bisi bagi ba pengidup kudus Iya, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Duduk. Diatu kitai ninga ke bacha ari Bup Kudus. Bacha penyanggup lama diambi ari Bup satu Samuel dua bagi dua ayat 18 ngagai 20 enggau ayat 26. Lebuh maya nya, Samuel ti agi benung nembiak majak bekereja ke Tuhan. Iya ngena epod ti digaga ari kain linin lalu indai iya tiap taun ngaga selambar baju panjai ti mit ke Samuel. Lalu maya lalu mai baju nya ngagai Samuel lebuh iya nyempulang laki iya ngenjuk piring ti diberi genap taun. Eli lalu merekatka Elkanah enggau bini iya, ku iya, Awakka Tuhan meri ngagai nuan anak ti bukai ulih bini nuan, kena nganti siku tu ti udah diserah bini nuan ngagai Tuhan. 26, Samuel mansang besai sereta dikerinduka Tuhan enggau mensia. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ka Allah Taala. Bacha Epistola Diambi ari Kolosi bagi tiga ayat 12 ngagai 17. Nya alai laban kita udah dipilih Allah Taala nyadi orang ke kudus sereta dikerinduka Iya, rasukka penyiru, penelap, ati ti baruh, ati ti nemu nunduk ngagai pangan diri, enggau ati ti liat. Sabar enggau pangan diri lalu ampun pangan diri enti kita bisi enda nyamai ati ngagai pangan diri. Baka Tuhan ke udah ngampun kita, baka nya mega kita ngampun pangan diri. Lebih ari semua, rasukka pengerindu kena ngempung semua utai nyadi siti, lalu awakka pemaik Kristus merintah dalam ati kita, laban semua kita udah dikangauka ngagai pemaik nya dalam siti tubuh. Lalu seruran beterima kasih. Awakka semua jaku Kristus diau dalam kita. Ajar lalu rara pangan diri ngena semua penemu dalam, lalu belagu ngena masmur, pantun enggau ngena lagu roh ngagai Allah Taala enggau ati ti beterima kasih. Dalam semua utai ti dikereja kita, nemuka ngena jaku tauka ngena pengawa, kereja semua utai nya dalam nama Tuhan Jesus meri terima kasih ngagai Allah Taala dalam nama Iya. Tu jaku Tuhan. Diatu ku minta kitai semua bediri, kitai ninga bacha ari Injil. Injil pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint Luke bagi dua ayat 41 ngagai 52. Muliaka Kristus mengelepas kitai. Nyadi, genap taun, apai indai Jesus mansang ngagai Jerusalem deka ngintu Gawai Paska. Lalu lebuh Jesus umur 12 taun, sida mupuk ngagai gawai nya baka selama. Tembu gawai nya, lebuh sida mulaika diri, nembiak nya, iya nya Jesus, ninggalka diri di Jerusalem. Tang apai indai iya enda nemu nya. Seduai iya bejalai sehari nya ngumbai iya bejalai enggau raban sida empu. Udah nya seduai iya lalu belabuh begigaka iya ba bala kaban belayan enggau pangan sida. Lebuh seduai iya nadai tetemuka iya, seduai iya lalu nikal ngagai Jerusalem ngiga iya. Tiga hari udah bekau nya, nya baru seduai iya tetemuka iya dalam rumah sembiang, duduk enggau bala pengajar, mendingka sida sereta betanyaka utai ngagai sida. Lalu semua orang ke ninga iya balat alit ati ninga penalam penemu enggau saut iya. Lebuh apai indai iya meda iya, seduai iya balat alit ati, lalu ku indai iya bejaku enggau iya, Anak, Nama kebuah nuan miakka kami duai apai indai nuan baka tu? Peda nuan, kami duai apai indai nuan udah irau ati begigaka nuan. Iya lalu nyaut, Nama kebuah seduai begigaka aku? Kati seduai enda nemu aku endang enda tau enda diau dalam rumah apai aku? Tang seduai iya enda meretika utai ti disebut iya ngagai seduai. Iya lalu mupuk enggau seduai iya lalu datai di Nasaret. Iya ngasika seduai iya lalu indai iya nyimpan semua utai nya dalam ati diri. Jesus mansang besai sereta bepenemu dalam, lalu dikerinduka Allah Taala enggau mensia. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Semua kitai tau duduk. Okay. Shalom. Selamat pagi. Selamat hari Christmas ngagai semua kitai ditu. Nyadi pelaba ka aku bendar meh kitai kemari neh mengabang busung ke pangan diri kini ngintu hari Christmas. Au. Nyadi sekali agi bala menyadi dalam Jesus Kristus aku deka ngenatai ke penatai kitai semua ba minggu tu ti enggau kitai ba auditorium besembiang pagi tu enggau nengah live streaming au. Nyadi sebedau kitai berengkah enggau jaku ajar kita deka dibai pagi tu besampi kitai. Apai kami ti Madu Bekuasa, Nuan meh ti pun berekat penemu ke semua kami mensia. Kami deka meri merika kami penemu ti dalam lalu pending ti ngasi sereta ati ti taluk ke jaku Nuan. Lalu Apai, awakka Nuan ngena mulut aku lebuh maya aku deka ngenataika jaku Nuan ti kudus. Awakka semua jaku ti ka dikepansutka aku lagi ngena didinga Nuan, Apai. Lalu aku laban aku nemu Nuan meh alai kami ngenduh sereta nyadika pengelepas kami semua. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus, tu meh minggu ti keterubah iya kitai ngintu Hari Krismas. Lalu jaku ti ke baik ku tu lagi rambai jaku iya lagi iya nya mansang dalam jalai Tuhan. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus, kitai tadi udah ninga ke bacha ari Injil ti ditulis Saint Luke. Bekeni ke gaya pengidup Jesus lebuh maya iya agi mit, lebuh maya iya umur 12 taun. Ba Injil Saint Luke tu tadi iya ba ba aku tadi iya sigi Unik, lain dari yang lain daripada empat iti Injil kitai baka ke temu kitai ba dalam Bup Kudus kitai. Ha, Saint Luke tu iya bisi cherita ti uh, tambah ha, apa tu edition pu cherita ba dalam Injil Saint Luke tu. Maksud ku tambah nya tadi iya bisi uh, utai ti unik ah munyi ku aku tadi. Nyadi bala menyadi, pelaba ke aku tadi sekeda kitai tu tadi nemu nya Jesus datai ba dunya tu iya datai 100% mensia lalu pia mega iya 100% Tuhan. Nyadi suah agi tadi kitai tu tadi ninga ke pengawa ti selalu digaga Jesus ba dalam Bup Kudus iya nya baka sida kereja ajih ti selalu kereja iya iya ngaga pastoral care ngagai bala sida ke ti bedosa ti begunaka iya, ngemuru antu pia mega ngeraika orang lalu enggau mayuh macham ukai meh utai ti dikereja Jesus ti didinga dibacha kitai dalam Bup Kudus. Nyadi bala menyadi kala ke enda kitai semua tu berundingka bekeni gaya pendiau Jesus tauka chara Jesus lebuh maya iya agi nembiak agi mit. Em. Nyadi pelaba ke aku ulih ke enda kitai tu tadi terundingka bekeni chara Joseph enggau Mary tu tadi ngintu Jesus. Jesus tu tadi iya ukai ukai semina anak mensia aja iya tang iya anak Tuhan, 100% anak Tuhan. Bekeni Joseph enggau Mary tadi ngintu Jesus nya tadi ti anak Tuhan. Udah nya kala kini enda kitai terundingka Jesus apa tu ulih ke enda tadi bala anak kitai tu tadi tauka kitai empu mega ulih nitihka teladan Jesus Kristus empu. Nyadi bala menyadi munyi ko aku tadi Injil Saint Luke tu tadi sigi unik. Kebuah pia. Ti kitai manding ke Injil Saint Luke tadi enggau tiga iti Injil ke bukai nya iya nya Injil Saint John, Saint Matthew enggau Saint Mark. Semina ba Injil Saint Luke aja ke bisi nusi tauka mandangka cherita pasal gaya pengidup Jesus ti lebuh iya agi mit maya iya umur 12 taun. Ti cherita bukai ba Injil bukai tadi iya mandangka iya diada, cherita pasal iya ada terus ada lalu madahka pasal apa tu lalu engkejuk terus ngagai apa tu kereja ajih keterubah ti gaga iya ti ba menua Kana nya deh. Nyadi ba Injil Saint Luke tu tadi iya bisi nyeritaka bekeni gaya Jesus lebuh maya iya agi mit. Nyadi kena kitai ti nyema kitai tadi enda te te apa tu terunding baka nya tadi. Nyadi aku ka mai semua kitai lagi pulai ke rumah tauka benung ba rumah diatu ti enggau live streaming ti bisi Bup Kudus semak kita tau meh kitai ngebak-ngebak iya lagi pulai lagi au. Nyadi nya meh ba cherita Injil Saint Luke ke dinga kitai pagi tu tadi. Amat meh kitai tu tadi ulih melabaka tauka merundingka Jesus tu tadi iya endang sigi diintu ngena chara sida iya ari apa tu ngena adat orang Yahudi dipelabaka kitai baka nya meh di apa tu jalai pengidup iya diajar sida apai indai iya Joseph seduai Mary tadi deh nitihka chara adat orang Yahudi jaku orang Yahudi tauka pengidup sida iya orang Yahudi. Nyadi Mayuh agi tadi pengidup Jesus tu lebuh maya iya agi mit tu tadi ba kitai endang sigi agi bisi mayuh misteri ti bedau ditemu kitai bedau kala dinga kitai. Nya meh pagi tu ba Injil Saint Luke tu tadi iya bisi ngajar kitai sereta becherita ka kitai bekeni ke Jesus tu tadi iya idup uhh mansang besai nyadi ari mit. Nyadi Bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku ka mai kitai semua meratika Injil pagi tu lalu beratika bekeni chara Jesus lebuh iya mansang, lebuh iya agi mit mansang besai. Ya. Nyadi keterubah iya kitai meda ba ayat ti ayat uhh Injil Saint Luke tadi ayat 41 dia iya bisi madah tadi tiap taun uhh genap taun apai indai Jesus tadi mansang ngagai Jerusalem deka ngintu Gawai Paska. Nyadi, bala menyadi, ti nitihka bala ti nitihka adat bala orang Yahudi tu, iya bisi tiga iti gawai, ku kitai meh gawai perayaan sida, festive sida iya. Iya nya keterubah iya tadi Gawai Paskah, nya kedua iya tadi feast the ku orang ribai tadi the feast of Pentecost enggau iya ketiga nya the feast of tabernacles. Nyadi ti nitihka adat orang Jewish tauka Yahudi tu kelia, nembiak laki tadi sebedau sida iya mansang uhh mansang ngagai keni madah nya masuk ngagai uhh keni nyebut nya takah iya sida iya ka bujang ka masuk bujang tadi sida iya tadi endang sigi dasuh orang ngagai Jerusalem sekurang iya tiga kali nitihka apa tu gawai ti dah disebut nya tadi deh dalam setaun. Nyadi secara apa tu uhh ti kitai meda iya tu tadi bala apa tu uhh gawai tu tadi iya enda sebaka iya jauh uhh Bida enggau utai ti diintu kitai baka peda kitai ke diatu tadi chara kitai ngintu Christmas tauka Easter musim Easter ti enda sebaka chara iya. Laban kelia orang Yahudi ti taluk ke apa tu ke pengawa sida iya uhh ke pengawa sembiang sida iya tadi deh nyembah Tuhan iya tadi sida iya nang sigi tiap tiap minggu sida iya datai ngagai uhh gerija sida iya uhh maya hari Sabbath nya tadi deh. Tu uhh orang Yahudi empu adat orang Jewish. Nyadi bala indu mega sida iya tu tadi ba ditu tadi uhh ukai bala indu sorry uhh tapang semua tang semua uhh bala keluarga iya tadi siti bilik ruang bilik iya tadi nang sigi datai uhh sereta ngenataika diri uhh ngenataika diri sida iya ngagai uhh Gawai Paskah tu tadi be bereta tauka beseretai uhh nyadi tu meh uhh ba sida iya tadi gawai uhh ti tauka perayaan ti pengabis iya penting bagi sida iya ba taun nya. Laban nya tadi gawai nya tadi iya nang sigi semua ruang bilik nya tadi sigi datai. begulai enggau semakai enggau ngintu raya nya tadi gawai nya tadi deh. Nyadi bala menyadi ti kitai meda ba ayat 42 tu tadi dia iya bisi nyebut nya tadi. Lebuh lalu lalu lebuh Jesus umur 12 taun sida mupuk ngagai gawai nya baka selama. Nyadi 12 taun nya tadi deh ba orang munyi ku aku tadi ba orang uhh ukai semina orang Yahudi ba kitai mega bansa kitai mega nya umur iya pengabis iya penting uhh pengabis iya beguna lebuh maya nuan 12 taun nya tadi. Laban kebuah kebuah pia laban maya nembiak laki tu tadi deka mansang tauka mansang ngagai umur 12 taun sida iya tadi deka nitihka nama nya sida empu siti ari adat sida iya ti dikangau disebutka bar mitzvah. Tu tadi reti tadi sida iya ari nembiak mansang ngagai masuk ngagai apa tu nyadi orang dewasa nyadi orang besai au. Nyadi kena sida iya ngenap ke apa tu pengawa tu tadi nya nunjuk ke tiap genap iku nembiak iya tadi tauka orang iya tadi sida iya betanggungjawab ngagai Tuhan lalu nitihka jaku iya nitihka ajar iya. Nyadi, ti nuan dah datai ba umur tu tadi, nuan dikira orang dah datai dah tuai runding enggau mega apa tu nuan udah lebih betanggungjawab, nemu betanggungjawab enti nitihka adat sida tu deh. Nyadi bala menyadi, kitai mansang ngagai apa tu ayat ke 43 enggau 44 kitai meda ba dia. Lebuh maya apa tu dia iya bisi madah tadi tembu gawai nya lalu sida lebuh sida iya mulai kediri nembiak nya iya nya Jesus ninggalka diri di Jerusalem. Tang apai indai iya enda nemu nya. Seduai iya bejalai sehari nya ngumbai iya bejalai enggau raban sida empu. Udah nya seduai iya lalu belabuh begigaka iya ba bala kaban belayan enggau pangan sida. Nyadi lebuh maya tu tadi sida maya Jesus deka pulai tadi udah pulai ari Gawai Paskah tu tadi. Sida apai indai iya tadi enda nemu nya Jesus nya tadi ninggalka diri ba Jerusalem nya tadi. Lalu lebuh maya nya tadi maya nya tadi sida ngumbai Jesus nitih sida iya laban munyi ku aku tadi adat Gawai Paskah tu tadi endang sigi beraban-raban sida iya ukai semina siku siti ruang bilik aja tang mayuh ruang bilik enggau sida iya datai bejalai ngagai Jerusalem nya tadi. Nya meh apai indai iya tadi ngumbai ke Jesus ngumbai Jesus iya tadi bisi begulai enggau sida bejalai enggau sida iya. Ukai jauh ukai semak pejalai sida iya ti kitai meta meda peta iya tadi ari uhh Ari menua sida apai indai Jesus tu tadi ngagai kota Jerusalem nya tadi jauh ari Betlehem ngagai kota Jerusalem nya tadi jauh. Iya ngambi iya makai tiga hari tauka sehari pejalai nitihka apa tu pejalai sida iya nya deh ngagai kin. Nyadi sida maya nya sida iya lalu benung begigaka Jesus maya nya ba dalam apa tu kandang tauka raban sida iya diri sebilik nya tadi deh. Nyadi, pelaba ka aku uhh nama utai ti patut gaga kitai lebuh maya kitai tu tadi uhh enda sedar tauka uhh enda tetemu ke bala anak tauka uchu kitai lebuh maya kitai bejalai ba shopping mall tadi tauka bejalai ngagai John Crocodile Farm tadi sesat bala anak bala uchu kitai tadi. Nama patut nama nama utai ti gaga kitai keterubah iya nya tadi. Nang pelaba ka aku meh masuk enggau aku empu meh ti nyema bisi anak bisi uchu ila. Nang sigi panic meh aku. Enda petu nyau besak enda nemu kini ka cara ka ngiga iya tadi. Ti diatu ka ti baka suba bedau bisi telefon ke canggih-canggih tu. Pedih mimit ka ngiga iya tadi. Ditu nyamai dah bisi ulih tracking ba dia dini ari telefon iya kini ke tuju iya sesat iya tadi. Ti baka suba tadi pedih endar nyau apa tu. Besar meh tadi nyau panic tadi deh enda nemu nemu agi tai gaga ti bala anak tu uchu kitai sesat ba shopping mall tauka ba dini dini alai uhh kitai bejalai tadi. Nyadi soalan kitai pelaba ka aku tadi nanya kitai ni anak aku tadi nama ti nyadi ba iya tadi nama utai teka nyadi ba iya tadi deh. Pelaba ka aku nya meh tu apa tu lalu kitai lalu berunding tadi empu. Teruk endar aku tu nyadi apai indai nyadi aki ini tadi. Pia nya anak uchu tau sesat. Pelaba aku bekinya meh runding kitai lebuh maya kitai tu tadi uhh ngasai ke situasi beketu deh. Tang bala menyadi uhh kitai tu tadi enda patut uhh berunding uhh bekinya deh anang guai uhh panik laban kitai meda Baka Joseph, lebuh maya Joseph enggau Mary tu tadi lebuh maya sida iya ka pulai mansang ngagai apa tu uhh rumah tadi ngagai Nazareth lebuh maya gawai nya tadi. Uhh Jesus ke umur 12 taun nya tadi iya tinggal ba Jerusalem lalu sida enda nemu iya nya uhh enda nitih sida pulai tadi deh. Nyadi uhh pelaba ka aku kitai tadi berunding bekeni sida iya enda Te enda perasan tauka enda sedar ke Jesus nya tadi tinggal au nadai nitih ke sida iya pulai. Nyadi uhh ti nitih ke jaku iya tadi uhh raban tu tadi ba ayat 44 uhh ayat uhh ayat 44 tu tadi uhh kaban belayan iya tadi deh sida iya tadi mayuh iya beraban sida iya tadi munyi ku aku tadi. Beraban ukai mina siku dua ruang bilik ukai siku dua kerita kuda tepan mayuh sida iya nya tadi. Nyadi iya apa tu iya nya utai ti biasa ba sida iya bejalai lebuh maya hari nya tadi lebuh maya nya tadi bejalai beraban-raban bemayuh uhh begrup tadi deh maya nya. Nyadi uhh apa tu Ti nitihka nya tadi, sida iya beraban tu tadi, sida iya mayuh apa tu lebih selamat agi lebuh maya sida bejalai beraban tu tadi. Laban maya nya sida bala ke indu enggau bala ke nembiak tadi selalu iya bejalai kediri daripada laki enggau apa tu bala sida ke laki ke tuai enggau bala ke laki ke biak. Laban sida ke laki ke biak ke tuai enggau ke biak tu sida iya nyaga raban iya bisi depan bisi ke belakang sida nyaga bala sida ti indu enggau ke nembiak iya tadi sekumbai maya bejalai. Nyadi bala menyadi lebuh maya Jesus ti umur 12 taun iya tadi uhh reti iya tadi maya nya iya Ben agi nang biak meh tadi deh, nang biak ka nyadi nem apa tu ka nyau ka nyadi orang dewasa, teenager au teenager remaja. Nyadi maya nya peleba ka kitai indai iya Mary tadi nang sigi ngumbai Jesus tu tadi munyi ku aku enggau Joseph laban umur iya dah 12 taun tadi sida nembiak laki munyi ku aku nang sigi beraban bejalai bebagi deh sida enggau enggau ba tu bala laki enggau bala ke nembiak iya tadi. Nyadi Mary nang sigi nyangka apa tu Jesus tadi enggau Joseph. Pia mega Joseph tadi ngumbai Jesus enggau Mary laban iya tadi begi tengan-tengan taun iya tadi. Jesus tu tadi ulih disebut kitai ulih di enggau group tauka raban indu enggau nembiak iya tadi lalu pia mega Mary ngumbai Jesus iya tadi enggau Joseph tadi deh laban umur iya tadi enggau tengan-tengan ka masuk ngagai remaja iya tadi. Nyadi Injil Luka Luke tu tadi Lukas tu tadi ngajar kitai sida iya ngiga Jesus tu tadi ba dalam apa tu uhh ba dalam raban sida nya tadi deh raban sida sebilik tadi. Udah nya leka jaku ngiga nya tadi sida iya ngiga amat amat ka ba tiap ba tiap amat amat sida ngiga. Sida iya enda badu badu enda putus putus ngiga Jesus ba dalam uhh raban nya tadi. Nyadi, ulih meh kitai ngerundingka tadi bekeni sida iya tadi asai enda nyamai tadi deh, enda nyamai ati lebuh maya sida iya meda Jesus lenyau nadai begulai enggau sida iya tadi. Nyadi uhh nang sigi berasai meh Joseph seduai Mary tu tadi berasai uhh Kesal, berasai besak, berasai irau meh ke Jesus tadi enti enda temu sida iya. Lalu menyadi. Nyadi kitai meda ba dalam ayat 46 tu tadi, dia Injil Lukas ngajar kitai madah ngi kitai tadi, Injil Saint Luke ngajar kitai tadi. Udah pengudah tiga hari sida lalu tetemu ke Jesus ba Injil ba ayat 46. Ti kitai berunding ti, nyau udah tiga hari baru sida iya betemuka Jesus. Ti kitai nyau berapa minit, tiga minit aja nyau udah nama kitai tadi lalu nganu bala anak bala uchu kitai ti udah tetemu tadi. Tu nyau sida tiga hari baru tetemu ke Jesus nya tadi tinggal ba Jerusalem. Nyadi sida iya tadi ka ngiga. apa tu uh, kini menyebut nya pelaba ke aku tadi iya Luke tu Luke tadi iya enda bemaksud nya tadi uh, Tiga hari tadi tiga hari ti ditambah tambah enggau pejalai sida iya ari Jerusal Nazaret ke Jerusalem iya tadi. Nyadi uhh nang sigi apa tu uhh timpuh sida iya ngiga iya tadi nang sigi tiga hari ukai nambah enggau hari pejalai sida kelang kelut ari Nazareth ke Jerusalem nang tang nang sigi tiga hari tadi uhh total sida iya ngiga Jesus nya tadi. Nya meh apa tu bekeni ke jara Joseph seduai Mary tu tadi endang sigi bendar bendar-bendar amat ngiga Jesus dalam kandang tiga hari iya tadi. Dan dah nya tadi dini sida tetemu ke Jesus. Nyadi ba ayat 46 iya tadi dia iya bisi nyebut Jesus tadi lalu di ditemu ke sida iya begulai enggau bala bala pengajar. Mendingka jaku sida iya lalu betanyaka utai meh ngagai bala pengajar ba dalam rumah sembiang nya tadi. Ba rumah sembiang alai Joseph seduai Mary tetemuka Jesus nya tadi deh. Nyadi ti nitihka utai ti praktis biasa ba maya nya suba, bala nembiak ke mit nya tadi nang sigi duduk ba apa tu ba semin tu meh ba lantai tu nang ba kaki alai bala pengajar tadi mending sereta ningaka jaku bala pengajar adat ngagai sida iya. Nyadi apa tu chara ti biasa tauka utai ti biasa bekeni bala sida Yahudi tu ngajar tadi iya nya ngena dialog tauka Q and A munyi ku kitai diatu, question and answer. Okay. Nyadi bala cikgu tadi semesti iya nang nanya bala nembiak Nama utai ti dah diajar sida iya tadi deh. Lalu bala nembiak mega lalu ka nyaut utai ti dah ditanya bala cikgu nya baru. Nyadi uhh ba aku tadi nya utai ti uhh pengabis iya uhh biasa dipraktis kitai diatu deh. Indah ke diatu pun ba sekula agi ga pun nya bala sistem ke tu. Bala cikgu nanya bala anak anak bala murid, bala murid nanya bala cikgu baru. Okay. Nyadi utai ti pengabis iya nyelai tu tadi, pengabis iya unik ba dia tadi, iya nya Jesus uhh iya nanya soalan enggau iya nyau nanya enggau nyaut soalan bala pengajar adat nya tadi enggau lebih dalam agi. Enggau dalam agi utai penemu Jesus nya tadi ari sida bala pengajar adat. Uhh Nyadi kitai meda ba ayat 47 tu tadi, iya bisi madah. Lalu semua orang ke ninga iya balat alit ati ninga penalam penemu enggau saut iya. Ee. Nyadi ba leka jaku nya tadi apa tu ee leka jaku alit ati nya tadi iya nyau tegep nyau kini madah nya kai ga tegepang kini madah tekenyit ninga Jesus nya tadi umur ti 12 taun nya tadi udah nemu nanya tauka nyaut soalan lebih dalam agi ari pengajar adat. Ti baka kitai diatu pulai konteks kitai diatu nyau nemu agi dalam agi tai ditemu iya pasal teologi, pasal Tuhan, pasal Petara tadi deh. Nyadi semua sida ke ninga Jesus ke bejaku enggau berandau enggau uhh apa tu guru adat nya tadi ba dalam uhh gerija nya tadi sida iya nyau terunding bekeni Jesus tu ulih nyaut nya tadi. Nyadi ba leka jaku uhh penemu tu tadi iya nya penemu dalam tu tadi nya iya reti iya tadi nya penemu ti enda nemu abis-abis enda nemu putus-putus uhh penemu dalam iya tadi. Endang sigi natai datai senatai senatai penemu iya tadi. Baka Jesus tu tadi pelaba ku baka nya meh iya nyaut nanyu apa tu nanya baru ngagai pengajar adat nya nyaut iya lalu nyaut baru ga bala pengajar adat nya tadi iya aktif iya nanya baka nya ngagai bala pengajar adat nya tadi. Nya meh bala orang nya alit ati sereta nya tekenyit meda Jesus nya baka nya umur 12 taun nya tadi dah nemu reti tai baka nya. Em ti baka ti baka aku tu nyau diatu nyau umur 23 tu baru nemu reti utai teologi nemu reti adat tadi nemu reti Jesus nya baru 23 alah enda laban Jesus tu ke 12 taun nyau dalam dah penemu iya pasal nya eh. Nyadi bala menyadi uhh ba reti reti jaku tebukai tu tadi iya ukai uhh betu penemu ti dalam tu tadi iya ukai semina uhh Reti iya tadi ukai reti penemu iya melimpah-melimpah tang iya bisi kait mega enggau ngaga apa tu uhh ngaga apa tu iya ngaga. Connection runding iya tadi enggau iya ulih meda gambar ti besai. Iya ukai semina meda utai ti mit beketu aja tang iya meda ari skop utai ti besai. Iya ti peda Jesus nya tadi. Baka ke chunto iya tadi kitai meda ba apa tu uhh sabarang sapa meh nembiak ti nembiak Yahudi ti umur 12 taun nya tadi uhh apa tu nemu cherita pasal Daniel. Nabi Daniel tu tadi ti tikau orang ngagai kandang singa iya tadi. Lalu apa tu David ti munuh gerasi ti besai Goliath nya tadi. Tang Jesus maya nya tadi maya 12 taun tadi nemu iya reti nya tadi reti nama kebuah Daniel ditikau ngagai kandang kandang singa nya tadi iya nemu nama kebuah David ulih ngalahka Goliath nya tadi. Aaa baka nya pemesai penalam penemu Jesus nya umur iya 12 taun. Ti baka dia baka nya meh baka kitai ke tu tadi ukai bukai Jesus tu tadi nah sigi meka nya meh ninga cherita pasal Daniel ditikau orang ngagai lepa tu uhh sangkar singa David ulih munuh Goliath dah nya Nabi Jonah masuk dalam perut ikan. Ha nya aja ti ke nemu kitai tang kitai enda nemu reti nama kebuah utai nya nyadi tadi deh ba ba dalam Bup Kudus sereta Bup Kudus ti didinga diajar bala pengajar adat ngagai sida nembiak ba ba dalam rumah sembiang sida iya. Tang Jesus nemu nya ke bah sida iya alit ati sereta tegenyit ninga Jesus nya tadi mulih penemu ti dalam baka nya. Nyadi kitai berunding meh tadi pelaba aku neh. Baka ni Jesus tu tadi ulih ngembuanka penemu ti dalam baka tu. Iya ulih nemu baka ni apa tu reti jaku Tuhan tu tadi. Nyadi, munyi ku aku tadi, Jesus iya nang datai 100% mensia enggau 100% Tuhan. Iya nang sigi nemu ba bagian 100% Tuhan iya nya tadi, His divinity nya tadi, iya apa tu nang sigi penuh enggau apa tu uhh penemu ti datai ari Tuhan. Nadang nang alu ba ba apa tu uhh ba human side iya nya tadi ba penemu ba mensia iya tadi, nya Jesus nya tadi pelaba ka aku. Iya endang sigi bisi apa tu ngemu nge ngambi masa iya lebuh maya nya tadi ninga ke apa tu macha orang cherita pasal sida Nabi Daniel Nabi David tu tadi iya ninga iya ngingat memorize iya lalu iya lalu ngaga reflection ba jaku kudus ba jaku Tuhan nya tadi. Nyadi bala menyadi. Pulai ngagai cherita kitai tu tadi, kitai meda bekeni Mary tu tadi iya apa tu iya tadi baka indai meh aku mereti ga aku bekeni asai indai orang indai apa tu indai tu tadi ngiga anak iya nyau kesal nyau susah ati iya irau tadi deh. Nyadi Mary tu tadi baka kitai ke indai ke biasa tu tadi nah sigi bekenya meh bisi begulai enggau emosyen tauka emosi ti ngasuh iya enda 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 tenang. Terubah iya kitai meda tadi uhh Mary tadi iya berasai lantang lebuh maya udah betemu enggau Jesus nya tadi. Lalu apa tu udah iya berasai lantang iya lalu ringat iya lalu nganu uhh nanya Jesus ku iya nanya Jesus ba ayat uhh 48 ku iya. Anak, nama kebuah nuan miak ke kami dai apai nuan beketu? ku iya. Peda nuan kami dai apai nuan udah irau ati begiga ke nuan. Ku Mary tadi nanya Jesus. Huh? Laban iya tadi kesal begulai enggau kesal iya tadi lalu nanya meh iya ringat meh iya tadi deh. Nyadi enggai ga nyalah ke Mary ga laban nya nang sigi kitai mensia meh tadi deh. Ti kitai sapa enda irau ke anak uchu kitai ti sesat lama bekenya. Huh? Nyadi apa tu uhh kitai meda ba ayat ti ke uhh ayat ti seterus nya tadi uhh ti pengabis ti iya apa tu uhh pansut ari mulut Jesus nya tadi. Ku iya dia ba ayat 49. Nama kebuah? Lalu iya nyaut, Nama kebuah seduai begiga ke aku? Kati seduai enda nemu aku endang enda tau enda diau dalam rumah Apai aku? Heh. Nyadi bala menyadi ba dalam mulut ayat ayat tu tadi iya endang sigi uhh bereti ti besai ayat 49 tadi. Kebuah pia laban kitai meda uhh siti. uh, ayat tauka jaku ti dipansutka Jesus ti keterubah iya pansut ari mulut Jesus empu maya nya tadi. Uh, apa tu? Ku iya tadi, uh, nama kebuah seduai ngiga aku ku iya. Enda seduai nemu aku nang patut diau ba rumah apai aku ku iya. Nyadi mayuh utai ba ditu tadi patut diambi kitai nyadika respon kitai deh. Keterubah iya tadi, Jesus nemu iya nang Anak Tuhan, Anak Allah Taala. Nyadi, taja pen iya maya nya umur iya agi mit 12 taun, iya udah nemu iya sapa, identiti iya udah nemu iya sapa, iya Anak Tuhan. Ha? Nama laban iya nyebut, Nama kebuah kita begiga ke aku? Apa tu? Nama kebuah aku endang enda tau enda diau ba dalam rumah Apai aku, ku iya. Iya udah nemu sapa iya, identiti iya maya iya 12 taun nya tadi bala menyadi. Nyadi ti kitai uhh uhh kitai arap nya tadi Jesus nya tadi udah nemu uhh iya nya tadi iya anang sigi anak Tuhan. Nyadi uhh kedua nya tadi respon kitai ti kedua nya tadi iya nya iya meri kitai siti tanda iya nya uhh bisi siti uhh siti jurang antara iya enggau apai indai iya ba dunya tu iya nya Joseph enggau Mary enggau apa tu uhh iya hub apa tu hub kaul iya enggau apa tu Tuhan. Nyadi tu tadi iya ukai utai ti jai meh utai ti peng kau apa tu peng uhh jurang tu ukai ti utai ti ngasuh jai tang iya nya tadi utai ti patut digaga iya laban iya nya tadi anak Tuhan deh. Nyadi Jesus tu iya meri respon ngagai dua iku du ke ngagai dua-dua apai indai iya, apai iya ti di serega enggau Joseph seduai Mary ti ba dunya tu. Iya nanya sedia iya nanya seduai tadi nama kebuah seduai ngiga ke aku ba sereta dunya ke. Enda enda seduai nemu tadi iya nya ba rumah sembiang laban iya nang sigi apa tu anak Allah Taala. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus uhh ba ayat ke 50 tu tadi kitai meda Jesus iya tadi iya madah ngagai kitai buh maya kitai meda ba ayat 50 tu tadi uhh Tang seduai iya enda mereti ke utai ti disebut iya ngagai seduai. Nyadi leka jaku tadi enda mereti tu tadi iya nya tadi uhh enda utai ti ngasuh Jesus tu tadi uhh enda nemu nama utai uhh ti nyadi maya nya. Nyadi uhh kitai meda ba ayat 51 enggau ayat ke 52 bala menyadi. Nyadi Injil Saint Luke tu tadi iya ngabiska cherita tu tadi bab uhh bab dua tu tadi enggau madahka kitai bekenika Jesus tu tadi iya mansang besai lalu betumbuh uhh sebagai remaja lalu ari remaja umur remaja ngagai umur ke dewasa besai agi. Kitai meda ba ayat 51 tu tadi, alai iya nyebut, Iya lalu mupuk enggau seduai iya, lalu datai di Nasaret. Iya ngasika seduai iya, lalu indai iya nyimpan semua utai nya ba dalam ati diri. Nyadi, bala menyadi, au, amat, Jesus nya tadi Anak Tuhan, Anak Allah Taala. Apai iya ti tadi endang Apai kitai ti di serega. Tang, Jesus mega iya agi taluk ngagai jaku apai indai, agi ngasika jaku apai indai iya ti ba dunya tu, iya nya Joseph enggau Mary. Nyadi maya nya uhh ke pia mega ba tu iya tadi uhh ukai semina taluk ke apai indai iya ba dunya tu tang mega taluk ke jaku pesan ti diajar apai iya ba uhh ba uhh ba apa tu sepuluh pesan ti dibacha kitai lebuh maya kitai sembiang tadi deh. Enda nang sigi taluk Jesus ke jaku dua iti jaku pesan tauka jaku ajar apai indai ba dunya tu enggau Apai ti di serega din. Nyadi mei pia mega Injil Saint Luke tu tadi iya madah kitai ba ayat 52 tu tadi. Jesus tu tadi iya mansang besai sereta bepenemu dalam lalu dikerinduka Allah Taala enggau mensia. Nyadi apa tu ba ditu Injil Saint Luke iya madahka Jesus nya tadi iya makin besai iya mansang besai tang ukai semina mensa apa tu uhh iya besai dalam empat iti uhh. takah munyi ku kitai stages iya nya secara mental iya mansang besai secara mental, secara fizikal, secara roh enggau secara sosial. Bekeni kitai meda tadi secara mental tu tadi. Kitai meda Jesus tadi iya bepenemu, iya mansang besai sereta bepenemu dalam. Iya ulih uhh meretika nama utai ti uhh Di ketemu ke di bacha iya di dinga iya lalu di pansik iya jaka leka jaku Tuhan nya tadi deh laban iya nemu leka jaku Tuhan nya tadi endang sigi uhh pun semua penemu ti dalam au. Jadi secara fizikal nya tadi iya semina ukai besai uhh iya secara mental tang fizikal mega iya Jesus tu tadi iya iya mansang besai secara fizikal laban kitai meda uhh iya mega ape tu. Bisi madah dia iya alu apa tu Jesus tadi nang nemu meh kitai iya besai secara fizikal tu tadi ari tubuh iya kitai meda iya mansang besai mansang tinggi baka kitai tu meh baka anak kitai mega iya mansang besai mansang tinggi deh. Nyadi ketiga nya tadi iya nya secara roh nyadi Jesus tu tadi kebuah iya mansang secara roh tu tadi laban kitai meda iya lalu dikerinduka Allah Taala ku iya. Kitai meda Jesus dikerinduka Allah Taala. Au, amat. Iya nya udah nang sigi apa tu udah uhh ari ke ari suba-suba dikerinduka Allah Taala. Tang, ukai setakai ketegal iya dikerinduka Allah Taala ari pun suba, tang iya nitihka, ngasika, talukka jaku Allah Taala. Lalu iya mega rindu uhh ke Allah Taala ari iya mit sampai ke iya tuai. Lalu secara sosial nya tadi Jesus meda, kitai meda Jesus tadi. Iya mega ukai dikerindu ke Allah Taala, semina Allah Taala, tang mega dikerindu ke ulih mensia. Lalu Jesus mega iya ukai diau apa tu ba dunya kediri empu. Kadang-kadang apa tu iya kitai bisi sekeda kitai tu ke enda introvert tu tadi iya enda tu begulai ka begulai enggau orang tadi lalu diau kediri-kediri menua kediri. Tang Jesus enda, iya rindu begulai enggau orang, iya rindu Berandau enggau orang, bejaku enggau orang. Laban apa tu Jesus tu tadi siti ari utai ti disebut bala nabi ba uhh jaku dalam bagi tiga uhh ayat tiga ngagai ayat empat ku iya da ba dalam English lah uhh let love and faithfulness never leave you bind them around your neck write them on the tablet of your heart that you will win favor and a good name in the sight of God and man, ku iya. Reti iya tadi, iya Jesus tu tadi iya nang mansang besai secara mental, secara fizikal enggau secara roh enggau secara sosial. Baka nya meh kitai meda tadi pengidup pemansang pengidup Jesus tu tadi ari mit sampai ke tuai nang sigi balance uhh balance ba dalam pengidup iya. Nyadi Jesus nya meh tadi nang sigi anak ti perfect. Ti sempurna ha bala menyadi dalam Jesus Kristus. Nyadi kena aku apa tu uhh sebedau aku ngujung ke jaku aku tadi awak ke aku tu tadi ngaga siti challenge ngagai bala kitai ke pagi tu bisi enggau kitai nengah live streaming enggau ba auditorium tu kelebih agi ngagai bala kitai ke remaja ke diatu enggau young adult tu tadi. Aku ka challenge semua kitai pagi tu. Laban semua te utai ti diterangka aku pagi tu iya ngajar kitai bekeni chara kitai deka mansang nitihka chara ti dah diajar Tuhan. Nyadi aku deka nanya kita, kita benung mansang dalam empat iti area ku aku tu tadi iya nya secara roh, secara roh, secara mental, secara fizikal enggau secara sosial. Kita benung mansang ba dalam empat iti takah tu. Dah nya apa tu kedua nya tadi bisi kitai tauka kita macha bup kudus kita regularly. Ha nyadi kedua ketiga soalan cabaran ketiga nya tadi bisi kita meluangkan masa kita maya lepa nya tadi. Berandau begulai enggau Tuhan tiap-tiap hari. Nyadi tiga iti challenge tu aku beri ngagai semua kitai ke benung biak tu tadi masuk enggau kumpu meh uhh ari teenagers sampai ke young adult tu tadi. Nyadi kena kitai mencabar kitai empu awak kitai ulih mansang sereta besai nitihka jalai Tuhan au. Nyadi uhh kena aku nyimpulka jaku ke pagi tu. Alai aku pulai baru ngagai soalan kitai pagi tu tadi keterubah iya tadi. Ulih kena kitai tu tadi nyangka tauka berunding ke bekeni gaya pengidup nyadi baka Jesus tu tadi mansang baka Jesus ba dalam pengidup. Nya bekeni apa tu uhh kitai meda anak ti sempurna tu tadi a perfect child tu tadi iya besai mansang nyadi a perfect adult. Ok. Nyadi utai tu tadi nyau ngasuh aku berunding ba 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 uhh ba runding aku tadi. Lalu Aku pun ingat ke jaku ajar niang aki ku suba sebedau aku mansang belajar ngagai seminari tu tadi. Nya iya ngajar aku tadi. Aku enda nya aku tu aku tu enda expect nuan tu tadi nyadi Jesus ku iya ngajar aku suba. Tang aku ngarap aku besampi ke nuan apa tu nitih ke pejalai Jesus Kristus ku iya. Pia mega aku enda nyang enda ngasuh nuan expect aku baka Jesus mega, ku iya. Nya meh utai ti jaku tangkan jaku ajar niang aki ku sebedau iya ninggalka aku tadi enggau kami sebilik ba dalam dunya tu taun nyi kemari. Nyadi kena ku ngujungka jaku ku pagi tu awakka semua kitai diberekat enggau jaku pagi tu lalu aku sekali agi deka madahka deka wish ngagai semua kitai selamat hari Krismas enggau selamat taun baru ngagai kitai semua. Nyadi awakka berekat Allah Taala meruan kitai semua dalam Allah Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai semua bediri, kitai sama macha batang pengarap Kristian. Kami arapka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia, Apa, Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, nya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai, ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria, Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati, lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia, iya pulai ke serega lalu duduk muak ka kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Diatu kitai duduk kitai um sampi pinta. Sampi kitai. Aram kitai besampi ka Eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ka pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti meru kuasa, Apai kami di serega, Nuan udah semaya deka ninga kami ti minta dalam pengarap. Tuhan, terima kasih ka pemanah enggau pengasih Nuan ti udah diiring ti udah ngiring ke bala kami ti ulih nurun sembiang ke gerija ke pagi tu enggau enggau mega bala ti sembiang nengah online ke pagi tu. Terima kasih ka jaku ti diberi Nuan ka kami nengah nembiak Nuan, Ordinan Lenado, iya nya mansang dalam jalai Tuhan ke pagi tu. Tuhan, iring sereta saup kami ngena Roh Kudus Nuan. Awak kami majak mansang dalam jalai Nuan Tuhan, sereta neladan ka Anak Nuan Jesus Kristus, ngambika kami ulih mandangka penampak Nuan bisi ba pengidup kami. Tuhan, ka pegitu kami meri puji sereta amat beterima kasih ngagai Nuan laban ka taun tu kami ulih nurun sembiang ka gerija ba bala mayuh nyambut Hari Krismas enggau ulih ngusung bala pangan taja pen agi kena SOP. Alai kami ulih mandangka ngagai orang bukai, iya nya pasal penatai Anak Nuan, Jesus Kristus, Raja ari semua raja di dunya, ti ada kena nebus dosa kami, awakka kami bulih pengidup ti meruan belama iya. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Keringka The Right Reverend Donald Jude, Bishop kami, sapit iya Bishop Nelson Ugas, semua padri, deacon, semua subdeacon, lay leaders, ka Kristian nuan ti betuai ka Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemandang nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan lalu mandangka mulia nuan di dunya. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Ba Parish Saint Faith, Tuhan berekatka Vicar kami Canon Rev. Bedley Sangan enggau sida sebilik, Rev. Eva Lim, Rev. Michael Pei, Rev. Stephen Gendang, Rev. Sika, semua sub-deacon, lay leaders enggau semua bala ketuai ministri. Iring sida ngena Roh Kudus Nuan sereta berika sida penemu ti datai ari Nuan. Awakka sida seruran ngumbuan bisi pengasih sereta pengerindu maya ngibun orang ti dibun sida. Tuhan berekat mega ke bini anak sida. Bari awakka sida ulih lantang ngereja semua pengawa Nuan ti diungkup Nuan ke sida. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dingaka sembiang kami. Berika penemu enggau pengandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring semua menua tu Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka semua tau bebasa ke pangan diri lalu ngereja utai ke pulai ke penguntung semua. Tuhan, ba menua kami Malaysia, saup ka Yang di-Pertuan Agong enggau sida ti megai perintah enggau semua bala kabinet ti diketuaika Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri. Kami minta pengasih nuan meri ke pemendar pengandik. Pengelurus ati enggau penemu ti datai ari nuan. Awakka sida mujur ngurus menua kami Malaysia ti benung agi tuntuh penusah pandemik Covid 19 sereta penyakit ti baru ngerekai ba menua kami diatu iya nya Omicron. Dalam minggu tu lepas, menua kami Malaysia ba Semenanjung udah ditimpa banjir ti amat besai. Mayuh perengka rumah, kerita rumah, Kereta, rumah enggau ti bukai rusak amat ro. Tuhan, kami besampi minta Nuan merika sida pengeliat ati ti benung kena penusah tu. Kami beterima kasih ka rayat Malaysia ti meri tulung bantu baka bot perengka pengangkut, endur alai tinggal enggau pemakai ka bala ti kena penusah bencana banjir tu. Kami kami mega besampi sereta beterima kasih ka bala sukarelawan, organisasi ti meri bantu enggau jampat nyelamatka bala ti dikandas kena banjir tu. Ba menua kami Sarawak, kami beterima kasih ke State Election ke 12 ti udah berekat nuan enggau pemujur ti diatur kena 18 hari bulan tu tadi. Kami terus besampi awakka pemerintah enggau kabinet baru ti diketuaika Datuk Petinggi Abang Johari Haji Openg tu ila tu ila bisi ngembuan ati ti penuh beamanah, beintegriti enggau betanggungjawap nyaga pengidup rayat. Berika sida pengelandik, penemu sereta sama seati ngena ngemansangka ekonomi nengeri kami Sarawak. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Tuhan, kami besampi ngingatka bala ti benung bekereja ti bidang kesihatan, pengangkutan enggau perkhidmatan kecemasan maya musin perayan ngagai ujung taun 2021 ti nyagaka pengelikun rayat. Besampi awakka sida diberi pengeliat ati sereta pengelikun maya sida bekereja ngambi sida seruran bejaga ke jangkitan baru varian Omicron Covid 19 enggau ke ganas tourism. Berekat ke sida laban pengorbanan sida ti nyaga pengelikun enggau penguntung rayat. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sembiang kami. Tuhan, kami besampi ke sekula ti udah dikemendarka buka enda lama agi. Kami besampi sereta nyerahka bala pengajar Kaki tangan sekula enggau semua bala nembiak sekula ngagai jari nuan. Berika sida pengelikun sereta lindung sida ari semua penyakit ti agi benung ngerekai ba menua kami Malaysia diatu. Tuhan ulih pengasih nuan. Dingaka sembiang kami. Tuhan Allah Taala ti madu kasih. Diatu gerija udah diberenggah dibuka tang kena tang ngena agi ngena SOP diatu diatur perintah. Kami besampi ke bala padri, ketuai gerija enggau bala staf gerija. Beri ke sida penemu, pengering enggau pengelandik ngambika sida nya nyediaka diri ngatur semua perengka ti dikena maya gerija dibuka ngagai bala mayuh. Besampi mega ke bala mayuh ulih nurun sembiang ke gerija laban ngelama tu bala enda ulih nurunka sembiang ketegal pandemik covid 19. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Beri berekat nuan ke semua ke semua kami, ka kami sebilik, ka pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami. Awak tau bekereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri. Lalu rinduka diri sama diri bala baka Kristus rinduka kami. Besampi awak kami nyadi saksi ti lurus baka terang enggau garam Jesus. Ari pemanah kaul kami dalam roh enggau pengasih ka pangan diri. Tuhan ulih pengasih nuan. Dingaka sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh, lebih agi ke bala ti sakit ba rumah enggau ba hospital. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan, ningaka sembiang kami. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arap Kristus. Lebih agi ke pagi tu kami besampi ka niang Madam Veronica Pong, Indai Sister Ruth Mason ti ninggalka pagi tu. Tuhan iring sereta saup ka niang ka niang ruang bilik ti kena penusah tu enggau pengeliat ati sereta perindang ati sida lebuh maya ditinggalka niang tu. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama iya. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Nya alai, anda ati begulai enggau Gerija Saint Faith, enggau semua orang tuchi, kami meri diri enggau enggau orang Kristus bukai mega ka dalam perintah Nuan. Sama kitai nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tega anak Nuan Jesus Kristus ti penebus kami. Amen. Amen. Kitai sampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami, sama enggau bala eklisia Kristus, tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai bediri. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siti kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Alam aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau kitai mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Okey, duduk dulu. Aram kitai bediri baru. Pujika Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ruti tu ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi roti pengidup kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Kitai ngena sembiang Eucharista ti kesatu. Tuhan bisi ditu, Roh Iya bisi enggau kitai. Angkat ka ati kita, kami ngangkat ka ati ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai, tang ngena kitai muji lalu ngemesaika Iya. Enda ngena, endang patut, kitai enggau ati andal di sebarang maya, di sebarang endur, meri terima kasih enggau puji ke Nuan. Apai ti kudus, Raja menua serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti endang meruan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuan kami. Laban diandang jaku Nuan ti idup, ulih Iya, Nuan udah ngaga semua utai kenyau ari mula iya kelia, lalu ngaga kami baka Nuan empu. Ulih Iya kami udah ngelepa Nuan udah ngelepaska kami ari tanggam dosa. Nuan udah ngasuh iya ada nyadi mensia lalu mati ba kayu regang. Nuan udah ngangkatka iya idup baru ari mati lalu ngemesaika iya duduk muak ke kanan Nuan ba endur ti tinggi. Ulih iya Nuan udah ngirumka kami Roh ti tuchi ti meri pengidup, lalu ngaga kami nyadi nembiak pesaka Nuan empu. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih. Laban ulih jaku iya ti nyadi mensia, penerang ti baru udah pegari dalam dunya, ngambika semua bansa dibai pansut ari pemetang lalu ulih meda perenching mulia Nuan. Nya alai sereta enggau melikat, enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh lih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Berkat iya ti datai dalam nama Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Duduk semua. Sambut puji kami, Apai ti di serega, ulih Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami, lalu laban kami nitihka teladan enggau letak Iya, asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan, awakka ruti enggau ai anggur ti diberi kami tu, tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah iya mati deregang, iya ngambi roti. Udah iya meri puji, iya mechahka roti nya lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut pakai. Tu tubuh aku ti diberika kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk, lalu udah iya meri puji iya nyuaka sida. Ku iya, Irup tu kita semua. Laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai kami ti di serega, kami ingatka piring tubuh Iya terinjuk sekali di kayu regang. Lalu mandang ke pasal pengangkat Iya ari mati sereta pasal pemulai Iya ke serega dalam mulia. Laban kami nganti penatai Iya baru dalam mulia. Kami mela ngena roti enggau mangkuk tu, piring Iya ti siti ti chukup. Sambut ulih Iya ti nyadi Imam Besai kami, piring puji tu, Lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu ba mua Nuan, ubah ati enggau ulah kami nyadi nyadi baru ulih Roh Kudus Nuan. Asuh kami idup dalam pengerindu Nuan, lalu gempung kami dalam tubuh Anak Nuan Jesus Kristus Tuan kami. Ulih Iya, sama enggau Iya sereta dalam Iya lalu ulih kuasa Roh Kudus Nuan mega, Kami sama begulai enggau semua bala serega enggau dunya bediri di mua Nuan, Apai ti Pemadu Kuasa, nyembah Nuan belama-lama ngena pantun puji. Ku kami, Berekat enggau basa ngemulia kuasa endang agi Nuan belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai. Nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya mega di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji. Lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechah ke roti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh kitai endang setubuh. Kitai bebagi ka roti siti. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Bala menyadi dalam Kristus, datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuan kitai ti diberi Iya ke kitai, enggau darah Iya ti pansut Iya ke kitai. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kitai, lalu sambut Iya dalam ati kitai enggau pengarap sereta meri puji. Tubuh darah Kristus. Tubuh darah Kristus. Tubuh darah Kristus. Diatu aku mai semua bala ke enggau kitai besembiang online sama enggau nyebut sampi tu. Jesus ku, Aku arapka nuan bisi dalam Sakramen Pemadu Kudus. Aku rindu ke nuan ari atas semua utai, lalu bisi pengingin nerima nuan dalam semengat aku. Taja aku enda ulih nerima nuan ngena Sakramen Kudus, tama meh dalam ati ku dalam roh. Aku merap nuan laban ngasaika nuan bisi dia lalu ngempung aku sepenuh iya enggau nuan. Anang sekali-kali ngasuh aku beserara ari nuan. Amen. Kitai besampi ngenjukka pemeri kitai. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjukka Nuan. Amen. Sampi udah nyambut. Apai kami ke di serega, ba Nazareth anak Nuan beberekat bekunsika pengidup dunya iya, diatu begulai enggau kami mensia. Saup eklisia nuan begulai diau dalam siti ruang bilik ti begempung dalam pengerindu sereta ngasika nuan. Lalu ba pengujung iya, bai semua kami ngagai endur kami diau di serega. Ulih Jesus Kristus Tuan kami. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke nuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji Nuan. Ulih Kristus Tuan kami. Amen. Semua. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngena pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih Iya kami njuak ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambi ke kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Kristus, ulih Iya ti udah nyadi mensia, udah ngempuruka semua utai dunya enggau serega nyadi siti. Ngisi kita ngena pengandal enggau selamat Iya. Lalu berekat Tuhan ti Pemadu Tinggi, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Amen. Pulai kita enggau selamat, rindu, lalu betuai ke Allah Taala dalam nama Kristus. Amen. Jadi bala menyadi dalam Kristus, bedau kitai nutup enggau lagu, dikena kitai beterima kasih, dikena kitai ngayanka pengerindu. Tadi kitai udah ninga anak Tuhan iya nya Ordinan Leonardo Chung. Iya udah enggau kitai sepengelama dua bulan ba Saint Faith tu. Nyadi kitai beterima kasih, kitai besampi ke iya laban udah tu iya bisi pemisi enda lama udah nya bulan satu tu ila iya deka pulai ngagai STM nyambung pelajar iya di tempat nya ba Seremban. Nyadi diatu ku ngangau ka Ordinan Leonardo. Demua tu.